Kakashiri jong ka special judge pokso nongstoin kalarai Pynrem hi arngut ki Runar ki baladon kti ban Thombor kalong Rynieng jong ki kena kan thai badangret karta kabalajiah ki artli ki jingjia kata Snem arjar khatnyo ban arjar arpo. Superintendent of Police ka West Castle District ula pentep balayo pediang ki jing ujor ha ka bakawai ka kena kan thai badangret karta kala Shah Thombor bad ya kane ka kam Thombor la le de wei ubreu blatep kerteng kum uhim borlen puwen ki pulit kila register ka case per Shah yote Runar hapo ka nongstoin police station kat kum ka case number 102 under bracket 10 2017 U/S 342/506 R/W 5 under bracket 1 under bracket N/6 hapo kajing toket jong EWPSIFK Marak jong Nongstoin Women Police Station. Ya kani ka case la charge sheet da ka investigating officer hapo ka kondon san not rew IPC R/W 5J 21N Pokso Act. Kumta ha ka arp khandai trek banai bakhandai arjar arpolai kaying bishar bodon borom jong special judge Pokso Nongstoin da ka ba pensyong nong rembat bishar benya na ki sakhi satar balalap na kajing toket larai Pynrem yu himborlin puweng dak bapa set along hadu ar pos nem kenti Ryngkat ke Kuna ke basan po hajar tengka na ke benta ketika kam Runar ke ba ulale ke bahap po ke kendon riu jong ke Pokso Act bat na ke benta ketika kam la pengat ru hak kendon sandot riu part 2 IPC bat ke jing set patok ke bashi Snem kenti Ryngkat ke Kuna ke bashi hajar tengka baro artli ki jing Shah pensitom utei Runar uhab ban man kabakum ketai ke jing jia kala jiaru saya ke weipat ke kena red ke bala Shah Thombor hawai urishan marwen bad ya kane ke kamru la lek ban ujor sidi pulit ha ka baki pulit kila register case per Shah utei Runar hapo Nongstoin police station katkum ke case number nyopo r on the bracket shipo arjar arpo under section 51N/6 Pokso Act bala charge sheet ya ke case da ka investigating officer hapo kendon 5 under bracket 1N/6 Pokso Act. Haka arpo artrek benai bakhandai arjar pulai kayeng bishar beron burom jong special judge Pokso Nongstoin daga ba pensyong nong rembat bishar benya nagi sakhi satar balalap na kajing token kalarai Pynrem yu rishan marwen daga ba set patok hadu arpo Snem kenti Ryngkat ke Kuna ke balai po hajar tengka na kabenta kate ke kam Runar ke bulale ke bahap hapo ke kendon riu jong ke Pokso Act.